dateng, semua melek. Sih, ada apa sih? Tante. Kenapa, Min? Gak ada sedotan. Kenapa? Mau beli es. Mau nyedot apaan, Mimin? Es kelapa. Kelapa, yo ampun, mana kelapa? Goyang lagi lah. Sah. Ah, gempa. Lu sih pakai nyanyi, orang jadi pergi dah tuh. Salah kali kamu pegang mic-nya. Benar megangnya begini. Mentang-mentang udah kawin bisa lo megang mic. Bener dia udah habis megang mic. Kok ada suara? Goyang lagi lah, ini malu. Heh, mana yang mainin musiknya? Eh, sini. Ngapain lu? Gua mau nyanyi, mau ngeluarin suara berlian. Hah? Pak Bolot. Gua gebok lu. Musik. Ayo, ayo. Ayo apaan? Ting ting. Iya, gua tahu nyanyi ting ting. Nyanyi. Nyanyi apaan? Musiknya udah habis, lu baru joget. Oke. Oh. Gue lagi joget, lu malah nyanyi. Salah, kebalik. Gimana sih? Gua nyanyi, dia yang joget. Nah begitu. Gua totok lu. Ayo. Musik udah habis lu joget. Ayo, ayo. Ayo apaan? Budek amat sih lo. Yang budek tuh lu. Assalamualaikum Pak Bolot. Udah kelar. Udah kelar Pak. Hah? Udah kelar. Udah kelar. Oke nggak? Lagu apa dong? Gua nah, lu cewek aja denger lu. Eh, gue lagi marah ini. Om Ben, lu tega banget sih. Ini lucu kalau marah ya. Tega kenapa sih, Min? Lucu, lucu. Lagi marah lucu. Lu ditanya, no. Gak usah diledekin. Hah? Tahu nggak sakit hati? Hah? Orang nyanyi mau keluarin suara dimatiin musiknya. Oh, kan lagi sakit hati, gak ada yang datang di pernikahannya ya. Udah amat. Emang nggak boleh ada tamu. Min. Tahu. Lu girang gitu, Min? Gila apaan? Gue lagi marah. Lu tahu? Ya, ya, Hah? ya, ya, ya. Lu pada jahat lu semua, lu lihat ya. Gue gebok lu kayak perut selangit lu. Lagu apa nih? Lagu apa? Nanya. Udah ganti, udah ganti. Udah ganti apa? Nanya. Dia lagi ngomel. Dia nggak nyanyi. Ah, gua korek kuping lu nih. Udah sekarang ikut gue. Gua mau buang di Bantar Gebang. Masa aja matanya Enak kalau sih. ngeliat perempuan. Ciptaan siapa ya? Cipta. Udah yuk, kita jaga di depan. Bikin Makanya dalam kuping gak usah nyiptain pasar malam lu. Orang lagi marah, lu tanya lagu apaan. Min ini lagi jatuh cinta ya kamu Min ya? Gak usah, udah, Nggak usah gua ketawa bete. lu. Nangis. Udah bete nangis. Woi, Udah bete. Bang. Apa? Emang apa sih? Hah? Emang apa sih? Sombong amat. Hah? Tolong musik, tolong, gue nggak mau tahu. Tolong lu kasih musik romantis, gue lagi kebingungan. Ah, itu musik kematian. Tolong. Hei, Om Ben, lu nyari masalah mulu sama gue lu ya. Musik romantis. Gue lagi kebingungan ini, lagi jatuh cinta. Bila aku harus mencintai dan berbagi hati, itu hanya denganmu. Namun bila ku harus tanpamu, akan tetap kualami. Apa sih? Lagi kebingungan juga. Muka lu sebelah mana sih nih? Makanya lu kalau ngomong sama gue pakai Google Map, biar lu tahu muka gue yang mana. Lu kenapa sih, Min? Udah deh, Min. di sono deh. Lagi kebingungan. Lu bingung apa sih? Gue boleh duduk apa enggak nih? Duduk di bang duduk. Ya gue pengennya sih duduk di pelaminan, Min, bukan duduk sama lu. Lu kenapa sih? Ketawa mulu dari tadi gue denger. Gue sedih, kebingungan, ketawa dari mana lu? Oh, lu begitu ketawa. Gue pikir nangis. Lu pernah kecup? Sabar, sabar. Gue lagi sedih. Lu tahu? kebingungan nih. Muka apa? Muka keenakan. Iya, gue lagi emang enak sih, Apa sih? tapi ada nggak enaknya. Lu kenapa? Gue lagi jatuh cinta. Gue kesetrum cinta. Lalu kok jatuh cinta lu sedih? Ya gue bingung, gue sedih. Gue tuh lagi deket sama cowok. Nah dia yang bikin dia galau. Jadi lu galau nih, lu lagi Galau, cinta. lu lagi jatuh cinta. Itu bener cowok demen sama lu apa enggak? Makanya gue takut. Gue takut dia kagak suka sama gue. Nih yuk, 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 yuk. Bentar deh yuk. Nih ya, yuk. Shh. Eh, Min lu jangan deket-deket bau obat pesing lu. Gue toilet umum. Lu mau ngomong apaan sih? Ini coba lihat. Nih, Siapa itu? Cakep banget gue hidungnya. ini pokoknya lu harus tahu sih ini Siapa sih ini? ini cowok yang gue lagi demenin banget. Ya udah coba lu tanya gue kan pengalaman hidup gue banyak, pengalaman percintaan gue banyak. Jadi lu bisa tanya. Banyak Banyak. pengalaman cintanya. Tapi gagal semua, Min. Coba mana sini gue lihat. Ah, mayu. Sini siapa tahu ntar gue bisa kasih masukan buat lu. Bener ya? Jadi lu gak galau sini. Nih, Mana sih, Min? Ya? eh salah. Tapi yang penting ada yang ketawa ya. Iya. Nih, Alhamdulillah. Besok lu makanya kasih duit biar daripada ketawa. iya iya. Nih orangnya. Tuh. Wah. Siapa itu, Min? Nih, menurut lu gimana orangnya? Dia itu namanya Didi. Didi Nini Towo. Bukan. Bukan. Ini namanya Didi. Tapi kalau ketemu lu ada nama panjangnya dia. Ah, gue males kalau begini. Bener. Apa nama panjangnya? Didi. Didi? Didi, Didi PHP-in doang ya. Siapa sih Min yang di PHP-in? Dia. Ya, kagak, gua kan gak ngomong siapa-siapa. Oh, gua kirain dia di Kalau lu bilang lu ya gue cuma bisa bilang setuju. Eh, tapi kan gue lagi galau. Kita nyanyi bareng yuk. Yuk. Ya. 1, 2, 3. Bila aku harus Nadanya nggak di situ. Bang, nadanya dari D ke Ngo, Bang. Bila. Kok mukanya piknik sih? Panik. Biasa aja dong kalau Ya nggak biasa ada aja apa-apa. dong, Min. Jadi Slow aja. Gue lagi galau, gue bingung nih. Ya udah ntar gua kasih caranya biar lu deket sama dia dah. Coba kurangnya gue apa? Ya. Wah. Min, ayo lagi pada ngapain? Bosin tante. Tante dateng, Ada semua apa melek. sih? Ada apa sih? Tante. Kenapa, Min? Gak ada sedotan. Kenapa? Mau beli es. Mau nyedot apaan, Mimin? Es kelapa. Kelapa, yo ampun, mana kelapanya? Ada di situ. Masa sih? Iya. Mana coba kelapanya kasih tahu Nanti tante. Tunggu abangnya lewat, Tante. Oh, oke. Tante mau ngapain sih? Kenyang lu ya. Dah ngeliat tante. Ayo, Tante, tante kenapa sih mau datang kemari? Enggak, dari tadi tante pengen tahu. Kepo aja. Ada masalah apa sih? Min, lu bisa duduk gak jangan ngalingin katanya. Iya. Iya. Nah. Kamera gue di mari. Dia yang ngatur, dia yang nonton. Nonton aja di situ. Pakai ngomong, duduk nih, jangan ngalingin. Sampai pala lu sampai minggir banget, Bang. Ya udah, Mimin ceritain deh ke Tante Erni ada apa sih? Lu cerita nih. Mukanya kayak orang sedih-sedih gimana gitu. Mau cerita kan? Mama Erni, cerita dong. Biasa aja kali ngomongnya gak usah teriak. Udah. Bukan ya? Beda itu. Ma, Tante Erni. Mama Dede, Aku saya mau cerita. Iya kenyang yuk. Tante Erni. Lu belum ngomong aja udah kenyang Iya, lu. Kenyang. Iya. Tapi dia di atas posisinya ya yuk. Iya. Oh, gue di tengah perut ya kayaknya. Tante Erni. Iya. Tadi Mimi lagi bingung, lagi galau, lagi suka sama cowok. Nih cowok.